Nos a manda un karta ku kuater, eigenlijk tres gremio i KVK tambe. Nos a manda un karta pa minister di Finansas i Kultura pa, ya, bisa nos preokupashon ku nos no a skucha nada ainda, no ta tin seshonnan ainda ku stakeholders. Den e karta aki tambe nos a puntra pa si tin un konsepto di e lei. Manera abo sa, por ta pueblo no sa, e lei aki na 2020 kier a introdusí a kaba. Ta tin un konsepto na parlamento 6 di mart 2020, nos tur sa, 13 di mart corona drenta den, dus nan a wanta e lei. Dus nos kier a wak ki kon e konsepto a kambia dor ku tin mas BBO a bin e aña aki per 1 januari. E lei aki, manera nan a bisa na desèmber aña pasá, mester ta treed in, dus den efekto 1 di yüni. Manera bo bisa, nos ta mit kasi final di mart i ainda nos no a skucha nada over di e lei aki. Dus p'esei e preokupashon di nos banda ta, un, nos kier ta mas aktivo envolví den e lei aki, nos kier un konsepto di e lei pa nos por mustra nos ekspertonan, e ekspertonan e ora por bestudeer e lei pa wak ki efekto di bèrdat esaki tin i lo bai tin pa nos komersio. E doel, e meta di nos ta pa e no afektá muchu. E BBO aan de grens ta un manera pa nivelá e playing field, manera nan ta bisa na Aruba, pero tambe ta un manera pa kaha di gobièrnu haña mas cash flow promé, pero e no mester tin un efekto pa subi preis ainda mas na Aruba. Por p'esei nos kier a puntra tòg atrobe si tin un konsepto di lei kla òf algu ku nos por kuminsá wak komo gremio, laga nos ekspertonan wak esaki pa duna nos advis pa ora tin seshonnan informativo, manera den pasado hopi bia e sekshon seshon ta un seshon informativo unda nos por duna, ya, feedback, pero no hopi bia no tin hopi tempu pa duna e feedback òf no tin un lei pa nos por mira kiko tin den e lei. Dus p'esei ta, ya, e súplika pa nos ta pa wak ki dia esaki por pasa mas lihe posibel eigenlijk. Nos a haña un email si di Minister Maduro, nos a haña el ora nos a manda e karta, el a bisa nos ku e konsepto lo mester ta kla rònt di fin di mart, dus ban spera ku e ta keda kla na ora i despues di esei nos ta bai haña e seshonnan ku stakeholders. Atrobe e no a konfirmá si no si nos ta bai haña un konsepto di e lei pa nos por prepará nos mes promé ku e stakeholder sessionsnan i si ta bai tuma e feedback di nos banda tambe pa hasi algun kambio den e lei. Dus esei nos no a skucha ainda. Nos ta spera di hasi esei mas lia posibel. Si nos tin komo ATIA nos tin un meeting ku direktora di Departamento di Impuesto Gescheduled otro siman, pero esey ta mas bien pa parti di e cambionan di ley cu a pasa awo per 1 januari cu e BBO cu a subi y e otro medidanan cu ta tin den e ley ey y pa nos adreser e preocupacion cu nos tin dor cu tin hopi incertidumbre den mercado awo pa cu e ley di BBO nobo, vooral algun di e aspectonan nobonan cu a bin den e ley cu ta e directeur groot aandeelhouder, tambe e verzettingsregeling cu tin. Dus asina nos tin un meeting otro siman cu Departamento di Impuesto, nos spera ta bay un meeting hopi fructifero, pero tambe nos bay adresera e parti di BBO aan de grens pa wak con leu esey ta, pa nos tambe por tin tempo pa duna nos feedback. Mi ta kere, manera bo a bisa, ta déjà vu. Aña pasa nos a wak cu 13 di december e ley bay parlamento y el a wordo aproba den un par di dia, den un tempo record. Tambe aña pasa nos tabata papiando mas over di un BTW, cu ta tin e parti aan de grens tambe. Dus e parti aki atrobe e nos kier haci mas lia posibel, paso 3 luna ta cortico. Tin cu bay cambia e sistema, tin mester tin IT sistemanan cu aduana tambe, door cu ta bay ta na frontera. Dus tur esey nos kier sa con esey ta bay traha y kico precies e BBO aan de grens ta bay encera, paso den e ley bieu nan ta papia di handelsgoederen y pa no bira mucho technica, technical, handelsgoederen ta ora bo importa un producto y bo bende mes un producto. Dus fe ora bo cambia e producto riba un of otro manera, bo no tin e recht di aftrekrecht mes cu den un BTW. Dus esey tambe ta preguntanan cu nos tin, varios pregunta y, ja, manera aña pasa tambe nos ta kier ta mas envolvi mas na cuminsamento. No traha un ley, un concepto. Despues djis informa nos over di esey pa despues nos trece feedback y ya, mayoria di e feedback no a wordo tuma. Algun cos a wordo tuma den e ley aki, pero mayoria di e feedback no a wordo tuma. Di nos banda, si nos ta kere cu e BTW ta bay ta un sistema mas miho pa Aruba y nos ta spera cu den futuro esaki tambe ta bay bin den efecto. E BBO na grens ta un inleiding, un pleister un rato pa un BTW systeem y nos ta spera esey ta bay bin pasobra un Aruba ta un isla chikito, nos merece un sistema di belasting cu ta hopi mas facil y simpel pa nos pueblo.